Men Memiş Ediye, doğdım 37-nci senesi Uluzen köyünde, Aluşta rayonı. Oldı? Cenk başlağan vaqıtta men üç yaşında, tolu üç yaşında edim, dörtke kete edim. Cenk bitkende men endi yedige kete edim. Bizim köyümüzni yaqtar. Lemseler partizan köyü dep köyümüzni yaqtar. Потому что bizim köyümüz Ulu-Üzen dağın içinde deseñ yalan tügül. Onıñ içün soñ köyün yaqqan soñ köydeki adamlar, nu, kimde qanda soyu bar edi, soyu soyları yanına kettiler. Bizler kettik Küçük Üzenge, Küçük Üzenge, babamın eki doğmuş aptesi bar edi, aptesiniñ qızı, onıñ yanına kettik. Anda oturdıq gde-to bir yıldan ziyade. Anda menim öldi qardaşçığım, menden kiçkene qardaşım bar edi, Memiş. O öldi, kömüldi Uluözen köyünde. Bir yıl, bir yılğın keçken soñ, endi cenk bitti dep nettiler, bombalar taşlanmay. Soñ Babam qayttı keldi köyge, yanğan evlerin tübünde olğan aranlardan bir bir közün, arannıñ bir közün qaba sılavnen sılap, pencereçik qoyıp, qapıçıq qoyıp, biz köçip keldik köyümizge. Nu, yaşadıq ondan soñ de-to bir eki ay, üç ay. Aprelniñ, aprelde, mayısnıñ on sekizinde saba tañda biz akamnen beraber, ağam menim menden altı yaş büyük edi. Men o vaqıtta yedi yaşında olsam, o, gde-to on, on eki, on üç yaşında edi. Bizde köyde öse edi bek dülber pionı rusça, etot, çarandofla tatarca. Bizim qoramızda üç tane, biz üç tane edik. Dört tane edik, bir tanemiz öldi cenk vaqtında, bir menden kiçkene qardaşım. Aptem, aptem, aptem edi 29-nıñ balası, ağam edi 32-niñ balası, men 37-niñ balası. Потому что babam fin cenk kim, nasıl cenk bar edi o vaqıt, işte anda edi, andan kelgen soñ 37-nci senesi men olğanım. Men olğanım, no, i açlıq yılı edi, aşamağa şey yoq edi, i, vobşem, anamnıñ qursağı içinde, anam ayta edi soñundan, tütün çapalağan vaqıtta, er çapa qolun kötergende sen uyana-buyana Qusamçı kete ediñ, dey, sallana ediñ, dey edi. Men doğdım bek ifatçıq. Vez, koneçno, bilmeyim ne qadar, qaç kilo olğan vaqıtta çekmey edi, no bek ifatçıq doğğanım. Menim eki ay adımı qoymağanlar, bir yerge yazdırmağanlar, bugün ölmese evlâtçıq yarın ölecek dep. Evlâtçıq öse-öse, soñ yahşı bir balaçıq ola. Ondan soñ onıñ adını qoyalar, kelgen İbanayın Adın Ediye dep. Eki aydan soñ. Onıñ içün menim dokumentlerim, daje men mına mektep bitirip de oqumağa ketecekte Taşkentke, Bukadan, men pasportım yoq edi, metrikam yoq edi. Nu, pasport da eşço было ranovato, nu, metrikam yoq edi. Onıñ içün ocam, klassnıy rukovoditelnitsa, o dedi, davay ekisimiz, ya tebe pomogu, yazayıq ne, zapros Qırımğa. Soñ onıñ nesinen, diktovkasınen beraber men yazdım zapros. Maña zapros keldi, koneçno, no, bir bukva familiyamda deñiştirdiler, bir bukva adımı deñiştirdiler. 54 senesinden berli Men endi ketem, Mamişeva Edina adım. Pasportta şimdi menim adım Edina, Ediye tügül da, Edina. Öyle berdiler o spravkanı mında Qırımdan kelgen soñ, arhiv sgorel, dannıh nikakih net dep, öyle Mamişeva Edina dep berdiler maña spravkanı. O spravkanen men aldım pasport. Ondan berli ketem Mamişeva Edina. Menim adım vapşe Memiş, Memişeva, a familiyam, adım Ediye. A Edina ketim o 54-nci senesinden berli. Tak. Nu, şimdi 40. Dörtte bizlerni alıp ketken olsalar, biz başta tüşken edik Angren degen yerge. Beş qoranda bir komnata içinde, bir barak içinde yaşay edik. Soñ qaç ay keçti, menim aqılımda yoq, no bilem, şto bizlerni kelip ayttılar, sizlerni Qırımğa alıp ketecemiz, var vagonlarğa miniñiz dediler. Episi çapa-çapa ketip, Tovarnâk vagonlarğa minder, ketirip bizni taşladar Bukağa, Buka degen yerge, eto Taşkentskaya oblast, Bukinskiy rayon. Anda men mektepke bardım, anda oqudım, anda mektep bitirip, oqumağa 54-nci senesi kettim Taşkentke, ana bu dokumentimi alğan soñ. Üç yıl feldşerskiy nede oqudım. O vaqıtta medinstitut edi dört yıl, a feldşerskiy fakultet u nas üç yıl edi. Nu, kak malых vraçey gotovili, ne znayu. No men yigirmi yıl ondan soñ zavfabım çalıştım Aziyada, kolhozda. Yigirmi yıl çalıştım. Yigirmi yıl keçken soñ, 77-nci senesi, 57-de men bitirdim, 77-nci senesi, nu, Halq endi qıbırdap başlağan edi, daa öyle çoq ketken adamlar yoq eder. Biz, kerek edi bizge de ketmege, e onıñ içün kettik, davay qanda keteyik, ketemiz Qırımğa. O vaqıtta endi köçip kelgen edi ağam, Alla ramet eylesin canına, aptem, Alla ramet eylesin, anam, episi qorandalarınen köçip kelgen ediler. Anam otura edi ağamnen, estestvenno. Soñ köçip kelgen soñ, ağam, nu, bek yahşı işçi edi, ne edi, oña daje Geroy sotstruda berecek ediler, nu, soñundan berdiler özbek balasına, ağama bermediler. A, berdiler bir özbek balasına. Anav dokumentlerinen beraber ağam yazıldı bek tez, dört-beş ay içinde ağamı yazdılar, 75-nci senesi. Zuya, posyolok Zuya, Vinogradnıy ulitsasında otura eder. Ağam yazılğan soñ aptem keldi, no aptemi yazmadar. Aptemi yazmadar, тоже gde-to bir eki-üç yıl onı da yazmadar. Nu, işte, andan onı yap, onı yap, ürük cıy, qızılçıq cıy, o cıy, bu cıy, öyle yaşaldı. Ondan soñ keldi, biz keldik 77-nci senesi. 77-nci senesi aprel ayında arqadaşımnen qızçığım mektepte oquy edi. Beşinci klassta, nu, tak kak ona otliçnitsa edi, ona ciberdiler onı, dokumenty potom poluçite dediler mektepten. Babasınen beraber aprel ayında uje mında ediler, ev qıdırıp netip, ştob köçmek içün. Soñ nede, şu yazında biz тоже köçip keldik. Anda evimizni sattıq. Mında kelip yetişmegen soy-soptan borcqa alıp, ev alıp, Kovılnıy ulitsasında, başta Zagorodnıy edi o biz alğan vaqıtta, soñdan oldı Kovılnaya, anda ev alıp, ştobı jilploşçid hvatalo, men militsiyadan barıp sorağan edim, kakaya nujna jilploşçid, ştobı nas vot propisali srazu. Maña ayttılar, on üç 65 olsa bir adamğa, znaçit, besproblemno propişetes, dediler. Biz borcqa kirip ev aldıq, ploşçad 60 kvadratnıy metr edi, jiloy ploşçadi, a özü ev balaban edi. Živyom bez propiski. Bir kere sud yaptılar, ştrafanuli, 400 qaç kümüşke. Nu, men obyasnitelner yazıp, netip, şto biz çalışma, bizni işke alsañız, mende bek çoq dokumentlerim bar, men yazğan dokumentler, VTsKğa, Samolötovıy, komu ya tolko ne pisala. Moskvağa, özüm eki kere Kiyevge barıp keldim, eki kere Moskvağa barıp keldim, VTsK была, vizde, Verhovnom Sovete, vizde, vizde ya lazila. Nu, faydası yoq edi. Daje bir kere vot soñu sefer nege barğan vaqıtta, Moskvağa barğan vaqıtta, VTsK Rıjov, Rıjov, po-moyemu, был тогда его ili Rıjkov, Rıjkov edi, po-moyemu, on prinyal on, Menya prinyal i kak raz mına o çuftlarnıñ ketken vaqıtları edi, anda adam bek çoq edi. Soñ kirdim, nu, govoryu, vot, nu, poçemu vot vı pereyehali? Nu, mına böyle, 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 vo-pervıh, vetanımız, vo-vtorıh, mne po semeynym moim obstoyatelstvam. Мне нужно было здоровье детей, мое здоровье. У меня очень аллергенный этот организм, и я там от хлопка, когда вот неткенде, у меня начиналось это, значит, марта и по ноябрь месяц menim közlerim qurumay edi. Çhi, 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 çhi. Так, аллергия была, это кошмарная. Öyle zamet çeke edim. Я, вот поэтому мы решили уехать. Ну, раз нам можно жить 67-nci senesi, когда указ вышел, это было в сентябре месяце, когда указ вышел о том, что мы имеем право жить там, где мы хотим, мы решили, и вот столько времени вот в надежде, что мы вернемся на свою родину и будем жить dep, netip, öyle soñ o netti da, говорит, все на местах решается. Мы здесь, в Москве, ничего решать не можем. Хорошо, men andan çıqtım, bu ekinci kere edi barğanım. Anda otura eder ramet olsun canına Battal ağay, Battal ağay degen adam bar edi, onıñ oğlu Lendar. O, kosmonavtlardan, kosmonavtlar ketecek vaqıtta nege ala edi, этот, в общем, у них как экзамен принимал он, он очень грамотный, очень такой умный, умный парень был. И он в космонавтике, в общем, играл очень большую роль. Soñ o ayttı, говорит, Ediye apte, mına bir kereden barayım Kiyevge ketiñiz. Раз на местах, это значит Киев должен решать. Soñ o meni bardıq, bilet aldıq, и meni, o meni oturttı kiyevskiy poyezdge, men sabasına kelip tüştim Kiyevge. Qanda, nu, qanda baracağımnı bilem, Verhovnıy Sovet Ukrainı, nu, qayerde olğanını men bilmeyim, men birinci kere o şeerge bardım. Nu, soray-soray er şeyni tapa ekensiñ. Soradım, taptım, bardım. Popala, familiyası aqılımda tügül, bir polkovnik edim, в чинах я тоже не очень, хоть я сама военнообязанная, ну, не разбираюсь. Netip, Vot, ondan fayda kördik biz. Men oña kirip netken soñ, aytqan soñ, episi netken soñ, esli bir adam edi, bir, Чем smogu, tem pomogu, dedi. Vı ne vinovatı, dedi. Vaşı deti ne vinovatı, dedi. Что так sloжилась судьба. Men dedim, конечно, как я могу быть виновата, если мне еще семи полных не было, нас оттуда выслали, какой же я враг народа? Я ж не враг, я не, не предатель, никто. Я говорю, вот мы уже столько лет, я говорю, вот у меня o vaqıtta menim уже 24, 25 yıllıq stajım bar edi уже o vaqıtta. Aqayım, dedim, çalışa, şofer первого класса, востребуемая специальность. Men медработник, средний медработник, тоже востребованная специальность. Вот нас на работу не берут, не прописывают. Детей вот в школе, значит, aqları kerekmey, bir dane oca, bir kereçik balağa, bir, bir balağa bir şey aytqanı yoq. Я говорю, ну вот это. Он говорит, чем смогу, тем помогу, dedi. Ayda men andan qayttım, keldim. Mında bir Степанов bar edi, ленинградец, он работал на Дзержинского, этот, милицейская ne vaqıtta anda edi. Soñ oña gene bardım onı, такой приятный такой дядя был. Gene bardım oña, oturam, bir daa зазвонил телефон. Bu atlı, turdı, aldı trubkanı, потом вскочил. Думаю, боже мой, что там, взял трубку и вскочил. Soñ, да, да, Таировых прописали, прописали. А я сижу, думаю, ничего себе, еще есть Таирова, что ли? Как это нас прописали, когда нас не прописали, я за это хожу. Это, оказывается, Kiyevde anav adam посодействовал. И, оказывается, birinci kere tügül eken kelgeni разрешение на прописку нам, так как у нас и жилплощадь, и специальности, не вот куда бы я ни писала, ну, здесь на местах это аннулировали, выходит, понимаешь? И не только у нас одних, наверное, это делали. Soñ trubkanı taşladı, говорит, беги, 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 сыночка, возьми и беги этот, в военкомат. А Нариман уже как военно, этот, как призывник уже считался. Men çapa-çapa evge kelsem, в общем, даже наняла такси, 3 рубля отдала, думаю, ладно, бог с этими тремя рублями. Keldim, разворот, я таксиге deyim, я говорю, я сейчас выйду, вы нас сразу этот паспортный стол отвезите, пожалуйста. Я говорю, подождите секундочку. Bir de baqam, eki dane militsioner azbarımızdan çıqa. Soñ. Azbarımızdan çıqa, kirdim evge, ya aqayıma deyim, ya говорю, ya bu militsioner ne keldiler mında? A keldiler aytmağa, что у нас propisıvayut, idite na propisku dep keldiler, dedi. Aydı o yerden Narimannen beraber, oğlumnen beraber aldıq, çapa-çapa kettik nege? Bardıq pasportnıy stolğa, pasportnıy stoldan voyenkomatqa bardıq, voyenkomatta, nu, kak bı, zafiksirovali, что on есть и существует. Keldim pasportnıy stolğa, ona dala blanki и говорит, ну, сразу сходите в райисполком, Şimdi kete как раз вот прописная, это, в общем, решает прописать, не прописать, принесите оттуда документы ваши, dedi. Keldim. Keldim, вот этот Степанов был, это ленинградец, bek yahşı adam edi, a Смирнов был у нас председатель горисполкома o vaqıtta. O mına böyle aldı menim dokumentlerimni de через весь stol вот так вот, a, uspela же в этот раз, miloçka, dep, maña qaş köterip attı. Там восемнадцать человек только вот это вот сидели, комиссия, которые решает, кого прописать, кого не прописать. Olarnıñ ellerine вот так вот кинул мне. Ну, я молча, конечно, взяла и пошли в этот nege, pasportnıy stolğa. Я взяла, значит, она нам дала бланки. Men zaполнить ettim blankanı, Nariman zaполнить etti. Narimanıñkini aldı, meniñkin qaytara. Я говорю, я говорю, ne içün qaytarasız? Перепишите. Вы, сейчас такой деревни Ulu-Özen нету, есть Генеральская. Но я упертый, как, конечно, если я уже решила, то хоть мне добей, все равно я буду делать то, чего я хочу делать. Я ей говорю, а я переписывать не буду. Я не родилась в Генеральском, я родилась в Ulu-Özeni. И вы никакое не имеете права менять мое место рождения. На это вам право никто не дал. Она говорит, женщина, вы что, не понимаете, о чем я говорю? Я говорю, нет, я вас понимаю. Только я говорю, не надо, я все равно переписывать не буду. Aldı mına böyle taşladı. Я говорю, ну если вы это сделаете, я говорю, извините, я говорю, я паспорт не буду получать. Я просто на вас подам в суд. Вы на это не имеете права. Oğlumnen çıqtıq kettik. Çıqtıq kettik. Через два дня придете, dedi. Keldik ekinci, через день. Bir daa она подает мне журнал и говорит, распишитесь вот здесь вот. Я говорю, нет, вы мне сперва дайте паспорт, я посмотрю, что вы там написали. Что я буду расписывать, что я у вас уже получила паспорт? Она мне опять, значит, вытаскивает журнал, так демонстративно qoya, и нет, pasportım berdi. İçine baqam, родилась в городе Алуште. Вторая ошибка в моем дне, этот, в моих документах. Это уже вторая ошибка получается. Я родилась в Ulu-Özeni, а мне написали, что я родилась в городе Алуште. В общем, сейчас я иду, Таирова, по мужу фамилии, Таирова Эдина Ибрагимовна, место рождения город Алушта. Añlaşıldı. Endi söyleñiz, qayda siz tanıştıñız, bu siziñ ayatıñızdan böyle bir. O baş yaz выстоять. Ведь стойкости, человек, когда стойко хорошо стоит, он никогда не падает. Не надо. Kimseniñ благо, чужое благо не возьмешь, evlât. Чужое благо не возьмешь, свое не надо терять. Я против. Я против того, что уезжают. Чего уезжаешь? Чем там лучше, чем здесь, şimdi? Burada kelip soñ Qırım qıdıracaqsıñ. Siz bir şeyler qoşmağa ister ediñizmi bizim subetimizge? Men nasıl etip aytayım saña, balam? Men qaradan ziyade çoq şey kördim, balam. Men 34-niñ açlığını da kördim. Olarnıñ kerekmez. 37-niñ repressiyalarını kördim. Cenkini kördim. Vısılkasını şimdi. Cenkini biz epsimiz kördik. Mında Mustafa qoydı bu bizim vısılka meselesiniñ adını deportatsiya. Deportatsiya öyle olmay, balam. Deportatsiya ola, keleler adamğa aytalar, mına sizler bu yerden ana o yerge köçeceksiz. Sizlerni mana böyle-böyle anda alıp ketecemiz. Eviñizniñ, barqıñıznıñ, neñiz bar, mında qalğanını andan berecemiz. Alıp ketip olğanıñıznı özüñiznen alıp ketecesiz. Mına bu deportatsiya. Çünki añlatalar, şto mında bu yerden sizge mıtlaq ketmek kerek. İnsanlar añlap, bilip keteler. A bizlerniñ adımıznı qoydılar deportatsiya, bizlerni quvalar, vagonlarnıñ içine qapadılar, üstlerine qapattılar, i avtomatçikler, er bir tamburda birden avtomatçik otura edi. Artındaki, A ne eñ qadar artındaki bitler bar vagonnıñ edi. tamburda eki adam otura ediler, birisi o taraftan, bir taraftan. Barıp da birde birisi pencereden atıp qaçsa, avtomattan atıp öldürmege. Öyleliknen bizler bir türlü deportatsiya olğanı yoq, balam. Nas posto vıgnali, vıselili. Vot çto bylo, balam. Alıp kettiler anda. İ çto anda bizlerge anda yardım etecek ekenler, bilmem bir şey etecek ekenler. Niçego podobnogo. Ketken vaqıtta öyle yalanlar ayttılar başta. Er bir sostavda vraç bar eken, medsestra bar eken. Episi Da, yalan, daje balam, vot öyle eto bir vot şey mende yoq. daje yazılı. Ölgen adamlarımıznıñ, ölgen adamlarnıñ, Kömmege, kömmemay eger eder. tekrar kefin mefin bir şeyler olsa sarıp yetişişini saray derdi, toqtağannen barabar çıqıp yollarnıñ, demir yolnıñ yanına, polotnonıñ yanına sozıp qoyıp, çapa-çapa bir daa vagonğa minip kete edik. A o adamlar o yerde ölip, vagonlarnen muhoylar mağraşqan kibi mağraşıp, ağlap kete edi adamlar, a o adam yolnıñ yanında qala edi. Ne kömüle edi, ne cıyıla edi, ne bir şey ete edi. Eto ne deportatsiya balam, eto была samıy nastoyaşiy genotsid. Onı tolko mojno nazvat genotsidom, başqa bir türlü şey degil. A şimdi millet bölündi, sağ olsunlar da mana bu yaqta qalğanlar qıbırdaylar adamlar kene tekâran. Biz balam emir qulu, bizim ükümetimiz yoq, bizim yañğız Vetanımız bar balam, Vetanımız Qırım, bizim ükümetimiz yoq. Onıñ içün biz mında bir yerden qıbırdamaq kerekmey edik. Bu yerde yaşaycamız, bu yerde de öleceymiz. Mına böyle baqmaq kerek edi, balam. A ketken adamlar, eger ketmegen olsalar, daa belkim yahşı olur edi. Mına, alayıq, meselen, Putinniñ başını başlağan vaqıtta, Etot narod, dedi, napuganıy, dedi. Oni ni v çöm ne vinovatı, dedi. İh, ih sovetskaya vlast do takoy stepeni napugala, çto, dedi, oni srazu, dedi, načali kto kuda bejat, kto çego, dedi. İh nikto zdes trogat ne budet, dedi. Tatar nikto zdes trogat, obijat ne budet, dedi. I nikuda uhodit ne nado, mı sozdadим to je samoye, çto dlâ ostalnıh, vı budete jit naravne so vsemi, dedi. Aytqanını yaptımı? Yaptı. Pensiyamıznı bere, aylığa, işlegenler aylığını bere. Neçün menden seni soradım, balam, nasıl işlerimiz yahşımı dep, onıñ içün soradım, balam. Şimdi ziyade bir şey soramağa, qıdırmağa bir kimseden bir türlü çare yoq, balam. Bir türlü. Aş, ketişatnı er kes bile, yaşayışnı er kes bile. Onıñ içün men razılığım yoq ketti degen şeynen beraber. Уже здесь в Симферополе сделанная. Это вот мужа сестренка, это я, это дед. Это вот мой мамин брат старший. Это мне здесь уже где-то я в четвертом-пятом классе. Это Лидия Дмитриевна у меня. Это Мария Федоровна. Вот это мы на хлопке, сбор хлопка, это уже мы студенты. Siz şimdi onı этот sağlamañız. Можете перелистнуть страницу. Это моя двоюродная сестра. Это Самарканд. Мы когда сюда уезжали, просто поехали туда. А это берег Турции. Здесь уже. Это, это мы на свадьбе. У нас вот так вот стоят и жениха не пускают. На меня не смотрите. Хорошо, не смотрю. Меня нет, я А это мы Ласточкино гнездо в Крыму здесь. Это с работы. Я уж когда работала, ездили. Угу. Это я, дочка и наша папа. Пальцем можете куда-нибудь показать. Вот, это э, брат мужа, это его жена, это я, это наша приятельница. Это водопад, вот деревня, в котором я родилась, Учан-Су. Учан-Су такой, а этот... Не было. А? Меня не было, когда этот... А что ты так? Они У меня фотографировали. цветов много. Ой, как цветом хорошо. Это розы, которые у меня цветут, я их этот, беру. А это э, санаторий, этот Семиис здесь в Крыму. Еще раз перелистнуть. А? Перелистнуть. Так. Здесь наши уже друзья, которые живут уже, ну, верно, Маяк. Декабрин, видишь, этот, Нина? Да. Я говорю, Мне год три раза цветет, уже один У нас раз два раза отцвел. цвел. Вот уже один раз отцвел. Сейчас в декабре вот это вот, конец декабря будет, опять будет цвести. А потом цветет еще в марте. Ага. Kördiñ? Да. А сейчас уже бегает, уже А mında лопочет. qaç yaşında edi? Ну, mında da 10 aylıq vaqtıdır. 2 yaşını toldurdı endi. 2 yaşını toldurdı. Bu 10 aylıq vaqtıdır. Bu qartbabası. Прелесть. Это на море у нас в этом Ленинабаде. Да, и мы с ними вместе. Это вот мой брат, это двоюродный брат, а вот это в Батуми. Молодые. Это я студентка здесь, в зеленом. 4 tane oğlan torunımız bar. Bir endi tatarcası bilmeyim, правнугımız bar, o da oğlançıq oldı. Tatarcası ne var, что, да? Показывай. Balalarğa qave pişirip, qave ketirdim. Ну, здесь вот этот вот, Çıqardılar. мы в Ливадию ездили, вот эта лесенка туда вверх идет. Вот это тоже где-то около этого. А вот этот вот двор, это вот здесь в Симферополе на переулке Курская, да, их сын.